السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. اهلا وسهلا بكم. كيف راكم؟ لاباس عليكم؟ مزيان؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نحضر معكم الكسكسو المغربي. Bonjour tout le monde, comment ça va? J'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vais faire avec vous le couscous à la marocaine. On commence par les ingrédients. غنبداو في المقادير. عندي 2 بصلات، 2 oignons moyens، le gingembre moulu، سكينجبير مطحون ولا زنجبيل، le beurre rincé، هذا السمن الحر معلقه، خرقوم كركمه، le sel ملحه، le poivre البزار، pois chiche trempé dans l'eau la veille، الاخر الحمص مرقت في الماء نهار قبل ولا شحال نتوما ما كديروا له. دابا محيت الوقت ديال الفول غندير فيه الفول خضر. لا سي باسكو سي لا سيزون دو فيف، جو في ميتر quelques fèves vertes comme ça. La semoule, là c'est une semoule moyenne. Là j'ai 500 grammes. هذيك الكسكسو عندي نص كيلو. هنا عندي طرف ديال القرعه الحمراء. Là j'ai un morceau de courge. 2 tomates, 2 مطيشات. لو نافي لفت ندير فتة كبيره، ما كاينش ديرو صغيورين. خيزو الجعده ولا كلشي كيقولها كاروت. لا جي بري 5 لي كورجيت القرعه الخضراء هذه. لا جي ان بوكي فيه جي ان بوكي بيرسيل كورياندر اي سيلري. هاد الربطه فيه دايرت فيها شويش ديال اش كيقولوا له الكرافس، المعدنوس والقزبور. وهادو السيقان ديال الكرافس، درت الكرافس الورق ديالو درتو تما في البوكي، وهاد السيقان قطعتهم. Et là c'est la tige de céleri. J'ai mis les feuilles là dans le bouquet et la tige je l'ai coupée en morceaux. De l'huile d'olive، زيت البلديه، وعندنا الدجاج، نص ديال الدجاج وشويه ديال اللحم. Et là j'ai la moitié d'un poulet et quelques morceaux de viande de veau. Et allez on commence la préparation. Bismillah. نديروا اللحمه. On met les morceaux de viande lavés et nettoyés. نديروا اللحمه من بعد ما نغسلوها. Et là j'ai la moitié de poulet. هنا عندي نص ديال الدجاجه غسلتها بالملحه وسكينجبير. Je l'ai lavé avec un petit peu de sel et de gingembre. Même de près une cuillère d'eau. ندير واحد المعلقه صغيره د الماء. Je commence à mettre العطريه les épices. Je commence à mettre ونبدا ندير العطريه. ندير الخرقوم، السكينجبير، البزار، le sel, ملحه. et on mélange tout. Là je mets pas l'huile plus tard. خلطو. Vous pouvez faire cette opération au feu. تقدروا تخلطوا من بعد تشرملوا داكشي نديروه في وسط الطاوه. هذا حيت مزروبين ما عندناش الوقت. Là j'ai pas le temps. Là j'ai une tomate, un petit morceau de courge, la moitié d'une carotte et la moitié d'un oignon. شوفوا واش كيبان لكم هادشي. هنا درت في الميكسور غادي نطحن طريف د القرعه، مطيشه، حباد مطيشه، نص خيزوه صغيره، ونص بصله. هادو باش كتجي لاصوص عقده شويه، ما كيجيش داك السكسو جاري وميه. Ça c'est pour avoir une sauce un petit peu épaisse. Là c'est bon, je vais mettre l'huile d'olive. باغا نزيد زيت الزيتون. انا كنطيب غير زيت الزيتون. نتوما ديك الساعه شوف شي نص كاس ان بوبري لا موتي دان لير. الا كديروا نوار الشمس خلطوا نص. Si vous mélangez en fait, vous pouvez mettre un petit peu de l'huile de tournesol et un petit peu d'huile d'olive. Et je vais mettre l'eau et je le laisse cuire. غادي ندير الماء ونخليه يطيب. Je rajoute l'eau sur le côté, de l'eau bouillante bien sûr. غادي نزيد الماء طايب مع الجناب. Là et comme je suis un petit peu pressée, je vais prendre la viande. دابا حيت راني مزروبه شويش غناخذ هاد اللحمه وغنديرها في الكوكوط. Et je la mets dans la cocotte. Et le poulet je le laisse bien sûr. الدجاجه نخليها حيت هي كطيب بالزربه.
sais pas si je vais tourner la caméra ici. Je vais prendre un petit peu de sauce et d'oignon. Je vais faire moitié-moitié. Là, je vais rajouter le pois chiche. Je vais rajouter le pois chiche. Comme ça, il cuit vite. Si vous voyez qu'il n'y a pas assez d'eau, vous pouvez rajouter de l'eau bouillante sur le côté. Et j'avais oublié de vous dire que j'utilise un petit morceau de cannelle. Là, je vais mettre un tout petit morceau. نسيت ما قلت لكمش واحد العويد القرفه. انا غندير قسمته على جوج، درت واحد الطريف ولي غندير الطرف الاخر صافي. نطرق عليهم يطيبوا، هذا يطيب والاخر غنخليه ونبدا نفور عليه. Celui-là, je vais fermer la cocotte là. Je vais le laisser cuire un petit peu et après je vais commencer à mettre la sauce. ديروا الدجاج على صدرو يطيب كيفاش كيطيب بالزربه. Mettez le poulet sur le blanc. خذوا سكسو زيدوا ليه شويه زيت البلديه. Prenez le couscous, rajoutez un petit peu une cuillère d'huile d'olive. Ça permet à la semoule de ne pas faire des grumeaux. هاد التقنيه كتساعد لانها ما يديرلكمش يتكور لكم السكسو من تبقاو تفوروا. 3 فوا غسلوه واحد 3 المرات، ما يبقاش يطلق داك النشاط ديالو البيض. في الغسله الثالثه ما تستيوش داك الماء كامل، خليوه شويه. À la troisième fois, vous laissez un petit peu d'eau, n'égouttez pas toute l'eau. Ça permet aussi aux graines de gonfler. باش يديروا وحركوه de temps en temps. Il faut mélanger de temps en temps. باش يتنفخ السكسو. غادي نزيد خيزو. جو راجوت لي كاروت. نزيد اللفت حتى هو. جو راجوت لو نافي اوسي اي لو ميلونج كو جي ميكسي. وهاد الخليط اللي طحنت كيساعد باش كتجي لاصوص ديالكم خاطره. ساعد افوار اون صوص اونكتيوز بيان ليي. دابا غندير سكسو ديال يتفور. لا جو في ميتر لا سمول. Je mets un petit peu. Je mets pas tout d'un coup. غندير غير النص فيها ولا ما نديرش كلشي في خطا باش طلع فيها الغليه دغيا. انا كندير غير 2 تصفويرات، كاين اللي كيدير 3. Je le fais cuire à la vapeur 2 fois. من نزيد طلع فيها البخار ديك الساعه نزيد الاخر. Quand la vapeur je commence à voir la vapeur là sur la surface, je vais rajouter la deuxième partie. ديروا واحد الثوب نقي عليه وعاد ديروا المطايه. Mettez un tissu propre et vous mettez le couvercle. Parce que souvent l'eau qui s'évaporise, elle se met sur le côté et sur le côté ça devient comme une pâte et à l'intérieur c'est encore sec. من ما كيكونش الثوب هذاك الماء اللي كيتجمع كيهود مع الجناب كتلقاهم ولاو عجينه وفي الوسط ما طايبش. داكشي علاش داير هاد الثوب كيمص البخار. Là ça y est, j'ai ouvert la cocotte. Normalement les pois chiches doivent être cuits. C'est bon, ils sont cuits. اللحم طاب. الحمة حتى هي طايبه. Même la viande est cuite. Tout à l'heure je vais retirer la viande et les pois chiches et la sauce je vais la rajouter dans la marmite. بلاتي غادي نحيد هاد الحمة، غنصفي هاد الحمة وهاد الحمص وهداك لاصوص اللي عندنا غنرميها غنزيدها على ديك الطاوله اللي هنا. عندي واحد شويه ديال الزيت غندير به الدفايه. واخا كندير هاد السكسو بالخضره، عندي بنتي الصغيره كيخصها ولا بدا تكون الدفايه مع السكسو. Là j'ai des raisins secs. Je vais les faire avec les oignons. Ce sera les trucs comment on appelle ça? C'est les oignons confits avec les raisins. Oignons et raisins confits. Nestlé. Avec la cannelle et un petit peu de sucre roux. نغسلوهم شويه ديال القرفه وشويه ديال العفو وشويه ديال سميتو السكر.
غادي نكب عليهم الماء ونخليهم يرقدوا واحد نص ساعه. Je vais mettre dans le dessus et je vais les laisser tremper une demi-heure. Je mets le beurre dans une poêle ou une marmite. Ça c'est pour faire التفايه. Là je vais faire دابا غندير التفايه. درت فيها الزبده تذوب وغنرمي فيها البصل نشملها. Là j'ai les oignons, les 4 oignons, je les ai coupés en lamelles. طازون شميلتها بها شويه البصله حطيتها شميلتها. غنديرها ونغطي عليها ونخليها تهبط. Je vais couvrir la marmite et je vais la laisser à feu doux et je vais la laisser à cuire à feu doux. C'est avec la vapeur. غير بالبخار ما نزيدش عليها الماء دابا. Là j'ai rajouté les raisins secs. هنا زدت الزبيب زدت معاه شويه ديال الخرقوم شويه ديال البزار شويه ديال المليحه قرفه عواد وشنو اخر وكعبه. J'ai rajouté avec un petit peu de curcuma, de gingembre, poivre, une pincée de sel, de la cannelle, un bâtonnet de cannelle et je pense que c'est tout, et le poivre. Et je vais rajouter de l'eau bouillante sur le côté, je laisse cuire. غنزيد عليه شويه ديال الماء طايب معجون وغنخليه يطيب. زيدوا القرفه والسكر اشقر وحركوا حتى تعقد لكم. Rajoutez la cannelle moulue et le sucre roux et vous mélangez. الكسكس ديالكم وسقيوه بالماء. Prenez le couscous et mettez-le le dessus. Moi je mets l'eau directement du robinet. L'eau directement du robinet. De l'eau fraîche bien sûr. الماء بارد. وخليوه يستقطر. Et vous le laissez égoutter. درت داك السكسو في واحد الجبانيه وغنحلو بيدي ولا ديروه في شي كسعه. J'ai mis le couscous dans un bol, je vais l'ouvrir et sinon mettez-le dans une jatte et vous faites des mouvements circulaires pour ouvrir toutes les graines. هنا زدت القريعه حيت بعدا الدجاجه زدت القريعه وداك الربيطه ديال الربيع والسيقان ديال الكرافس ونخليهم يطيبوا 5 دقائق. نزيد عليهم القرعه الحمراء ومطيشه وغادي نفور التفوره التاليه. Là j'ai retiré le poulet, j'ai mis la courgette, le bouquet garni plus les tiges de céleri. Je vais les laisser cuire 5 minutes. Je rajoute la courge et je vais faire cuire la courge et la tomate. Je vais faire cuire mon couscous pour la dernière fois. زيد واحد 2 معالق الزيت. Rajoutez à peu près 2 cuillères d'huile d'olive sur le couscous. Ou le beurre. Et là, البيضة. درت سكسو يتفور درتو على 2 مرات غنخليه يطلع فيه الاخر طلع فيه التفوره نخليه 15 دقيقه ونطفي عليه. Là j'ai mis mon couscous, je l'ai mis en plusieurs fois. Je vais le laisser cuire à peu près 15 minutes. البنات ها سكسو كي قدمتو. نسيم s'il te plaît. ها سكسو كيف قدمتو. تقدروا ديروا السميده الرقيقه الا ما بغيتوش ديروا سكسو المويان وغير تبعوا كما قلت لكم راه غادي ينجح لكم. نتمنى ان شاء الله راكم تجربوه. Les filles, voilà le couscous, je l'ai présenté comme ça, mais vous pouvez utiliser de la semoule fine à la place de la semoule moyenne, à la place du couscous moyen. Vous pouvez utiliser le couscous fin à la place du couscous moyen. Et n'hésitez pas à l'essayer, il faut juste suivre les étapes, il est vraiment délicieux. Merci beaucoup pour le partage, les likes et tout ce que vous faites.
et on se retrouve dans une nouvelle vidéo. شكرا لكم على المتابعة، على التعاليق، على كل ما كديروه. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم. السلام عليكم.